بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي يسر لنا هذا اللقاء، أسأله تبارك وتعالى أن يجعله لقاء نافعا ومباركا. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة الزائرون من أندونيسيا، فحياكم الله في طيبة الطيبة في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Setelah beliau memulai nasihatnya dengan pujian yang berisi tentang pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, salawat kepada nabi tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga berisi tentang penetapan bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, dan nabi tercinta kita adalah hamba serta utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyambut kita semua dan mengatakan, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang wahai kaum muslimin dan muslimat, para pengunjung kota Nabi, yaitu Taibah ya. Semoga pertemuan kita kali ini bermanfaat insyaallah untuk kita semua dan menjadi bekal untuk kita bisa meraih pahala dari Allah Subhanahu wa taala. حديثي إليكم أيها الكرام عن دروس وعبر مستفادة من غزوة أحد. Insyaallah pembicaraan kita akan seputar tentang pelajaran penting yang kita bisa petik dari peperangan Uhud. غزوة أحد غزوة من الغزوات العظيمة التي كان قائدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقعت في السنة الثالثة من الهجرة، وكانت في شوال من تلك السنة. Perang Uhud merupakan peperangan yang dipimpin langsung oleh baginda tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terjadi pada tahun ketiga Hijriyah, tepatnya di bulan Syawal. غزوة أحد غزوة لها شاهدها، كل من جاء إلى المدينة النبوية ينظر إلى هذا الجبل العظيم الذي قال عنه صلى الله عليه وسلم: جبل أحد جبل يحبنا ونحبه. فهذه المعركة نسبت إلى هذا الجبل العظيم، فكل من يأتي إلى المدينة من الزوار يتذكر هذه المعركة، لأن هذا الجبل جبل عظيم شاهق يراه كل من يأتي إلى المدينة. Perang Uhud ada saksi bisu yang menetapkan akan terjadinya peperangan tersebut di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena perang Uhud dinisbatkan atau dinamakan dengan perang Uhud karena peperangan tersebut terjadi di sebuah gunung yang dinamakan dengan Gunung Uhud, yaitu gunung yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ia juga mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua pengunjung ke kota Nabi menyaksikan saksi tersebut, di mana dahulu tempat itu merupakan tempat bersejarah di saat terjadi peperangan antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan musuh-musuhnya. هذه المعركة نحن نتحدث عن العبر والدروس، وهذا الذي ينبغي على كل مسلم أن يدرس سيرة الحبيب صلى الله عليه وسلم، ليس دراسة فقط للثقافة للمعرفة، لا، بل لأخذ الدروس. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
الدروس المستفادة التي يستفيدها المسلم في حياته، هذا هو المهم من معرفة السيرة ودراسة السيرة. Ya. Kita akan mengkaji tentang pelajaran-pelajaran yang dapat dipetik dari perang Uhud, dan ini seharusnya menjadi sikap dan karakter seorang muslim, yaitu berusaha untuk mempelajari sejarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bukan hanya sekedar untuk mengetahui, akan tetapi mempelajari bagaimana pelajaran-pelajaran yang bisa dipetik secara langsung dari sejarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sebagaimana yang telah diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Laqad kana fi qasasihim ibrah. Sesungguhnya pada kisah-kisah yang disebutkan di dalam Al-Quran, itu kisah-kisah para nabi, terdapat pelajaran penting yang bisa dipetik oleh orang-orang yang berakal. Maka ini harusnya menjadi sikap kita semua sebagai seorang muslim dan muslimah, berusaha untuk mengkaji, memetik, mempelajari tentang sejarah yang pernah terjadi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الله تبارك وتعالى ذكر آيات في القرآن الكريم في سورة آل عمران تتحدث عن هذه الغزوة وعن الدروس المستفادة منها. فالقرآن قص علينا في سورة آل عمران بعض الأحداث التي حدثت لرسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام رضي الله عنهم في هذه الغزوة. Di dalam Al-Quran telah diabadikan ayat-ayat yang menceritakan tentang perang Uhud secara khusus, yaitu di dalam surat Al-Imran. Karena di dalam Al-Quran memang disebutkan sebagian kejadian yang pernah menimpa dan mengalami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beserta para sahabatnya dari sirah dan sejarah beliau. Di antaranya adalah yang berkaitan dengan perang Uhud. يقول الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران في افتتاح ذكر القصة: وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. يذكر الله تبارك وتعالى: اذكر يا رسولنا لما خرجت في الغدو، إذ غدوت أي خرجت في الغدو في الصباح. وكان النبي صلى الله عليه وسلم خرج من المدينة في عصر يوم الجمعة خارجا إلى أحد، وفي الطريق بعد أن صلى المغرب والعشاء نام وبات في الطريق، ثم بعد ذلك لما أصبح بدأ يعد الجيش ويصف الصفوف ويبين أماكن كل واحد من الصحابة. الله تبارك وتعالى يقول: وإذ غدوت أي خرجت في الغدو من أهلك، تبوئ أي توطن وتبين للصحابة أين يقف كل واحد منهم. تبوئ المؤمنين مقاعد القتال والله سميع عليم. من الدروس المستفادة من هذا المقطع من السيرة أن من حسن الإدارة والتدبير مشاركة القائد والمسؤول في تنظيم الفريق الذي يديره وترتيب مسؤولياتهم وتحديد أولوياتهم. الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم مع تواضعه وهو ذو الشرف والمكانة العالية، فهو مع مكانته العالية شارك في هذه الغزوة بنفسه. كان يستطيع أن يقول: يا أبا بكر اخرج، يا فلان اخرج أنت القائد، لا، بل خرج بنفسه. ففيه شجاعة، تضحية، لأنه ربما يقتل، ومع ذلك هو بنفسه رتب الصحابة بعدما صلى الفجر، رتب الصحابة: أنت في الميمنة، أنت في الميسرة، أنت في القلب، أنت في المقدمة، أنت في المؤخرة. هذا تهيئة، تعبئة للقتال. شارك بنفسه صلى الله عليه وسلم. من الفوائد التي يستفيدها المسلم: إذا أردت أن تكون ناجحا في إدارة مدرسة، في إدارة فريق، في إدارة مجتمع، لابد أن تكون مخالطا له. الداعية ينبغي أن يكون بين المدعوين. النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إدارته وترتيبه شاركهم، وهذا يدل على أنه قائد ناجح. القائد
المسؤول المدير الذي يجلس بعيد عن الفريق، عن الطلاب، عن المدعوين، هذا ليس ناجح. الناجح هو الذي يخالط، يشاركهم في كل صغير وكبير ليعرف ماذا يريدون، ماذا يحتاجون، حتى يعني يعالج كل مشكلة في وقتها. فهذا درس عملي مهم نأخذه من قول الله تبارك وتعالى لنبيه: وإذ غدوت من أهلك لماذا خرجت؟ تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال. وكان يستطيع أن يقول: يا عمر، يا بكر، افعل ذلك. تفضل. Di dalam permulaan yang menceritakan tentang perang Uhud, ya. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa idh ghadauta min ahlika. Ingatlah wahai Nabi Muhammad, ketika engkau keluar di waktu ghudu, di waktu pagi. Untuk apa? Untuk menempatkan pasukan tentara-tentara kaum mukminin untuk berperang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ingin berperang bersama para musuhnya, itu beliau keluar dari kota Madinah pada waktu asar di hari Jumat. Ketika di tengah perjalanan, beliau sempat bermalam dan melaksanakan salat maghrib dan isya di perjalanan. Tapi setelah itu, tatkala memasuki waktu subuh, beliau sudah siap siaga menempatkan pasukan dan bala tentaranya di tempat-tempat strategis, menentukan siapa yang mengomandoi pasukan ini, siapa yang ditempatkan di sebelah kanan, yang ditempatkan di sebelah kiri, di tengah, di belakang, di depan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memimpin peperangan ini langsung sendiri. Beliau tidak mengutus utusan untuk menjadi pemimpin dalam peperangan ini. Kata beliau, hafizahullah taala, di sini terdapat satu pelajaran penting bagi seorang pemimpin, seorang dai, seorang manajer, seorang direktur. Jika seandainya program dan proyeknya ingin berhasil, maka dia harus terjun, dia harus turun tangan. Dia tidak mengutus utusan, dia langsung berada di tengah-tengah bawahannya, seorang dai bersama masyarakatnya, bersama orang-orang yang didakwahinya. Begitu juga seorang manajer bersama bawahannya, langsung menentukan tugas-tugas mereka, mengetahui apa yang dibutuhkan oleh mereka. Dan ini yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal beliau mampu mengutus seorang utusan untuk apa? Untuk memimpin langsung peperangan Uhud. Kenapa? Karena boleh jadi ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam turun tangan, beliau akan terbunuh. Tapi itu tidak dipilih oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau lebih memilih untuk apa? Untuk langsung mengakomodir peperangan tersebut. Dan beliau ini merupakan salah satu sifat keberanian beliau. Beliau tidak takut mati. Beliau langsung memimpin peperangan tersebut. Tujuannya apa? Tujuannya untuk apa? Menebarkan di tengah-tengah para sahabat bahwa seorang pemimpin yang sukses adalah yang membersamai para kaumnya, para masyarakatnya, dan juga orang-orang yang di sekitarnya. Ya. من الدروس من غزوة أحد أن الإنسان إذا أصابته وساوس أو خطرات سيئة تدعوه إلى فعل منكر أو تقصير في واجب، فعليه أن يتوكل على الله وأن يعزم على ما أراد الله ويمضي فيما أراده من خير، ولا يلتفت إلى هذه الوساوس وهذه الخطرات السيئة. وذلك أن الله تبارك وتعالى يقول: إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة ومعه من معه من الصحابة، جاء عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين فحاول أن يخذل وأن يسترجع بعض من كان مع النبي عليه الصلاة والسلام، فبدأ يقول لهم: ارجعوا لا تخرجوا إلى القتال.
فكان من ضمن من تحدثهم عبد الله بن أبي بن سلول بنو حارثة وبنو سليمة، وهم من الأنصار من الخزرج والأوس، هذه قبيلة وهذه قبيلة، بنو حارثة وبنو الخزرج. فهاتان القبيلتان همتا، يعني جاءتهم خطرات. لما أراد عبد الله بن أبي يرجعهم بدأ كل واحد يفكر: لماذا نخرج؟ لماذا نقاتل؟ نرجع إلى المدينة. لكن هذا هم، هذا من الشيطان. أرادوا أن يتركوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن لا ينصروه. الله تبارك وتعالى قال: إذ همت. ما هو الهم؟ الخطرات التي وقعت في نفوسهم أن يرجعوا بسبب عبد الله بن أبي. قال: إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا. والفشل هو ضعف مع جبن، يضعف الإنسان عن فعل شيء ويجبن. لكن الله تبارك وتعالى بفضله ثبت هاتين القبيلتين، والله وليهما. الله هو الذي ثبت هاتين القبيلتين، فلم يستمعوا إلى كلام عبد الله بن أبي ومضوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال الله: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هذا العلاج. إذا أردت خيرا، أردت أن تأتي إلى عمرة، أردت أن تذهب إلى درس، إلى محاضرة، أردت أن تذهب إلى الصلاة، فجاءك الشيطان وبدأ يخذلك، والخطرات والوساوس: المسجد بعيد، الجو بارد، الأمطار، أنا أحس بضعف، أنا مريض. هذه خطرات تريد أن تحول بينك وبين الطاعة. كيف تدفعها؟ بالتوكل على الله. وعلى الله فليتوكل. توكل على الله، اعزم، قل توكلت على الله، الله هو الذي يعينني، هو الذي يحفظني. نعم، الجو بارد، الله يعينني، المسجد بعيد، الله يعينني، توكلت على الله. ولذلك كان من الدعاء إذا خرجت من منزلك تقول: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وكذلك: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو ضل أو أزل أو زل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو أجهل علي. هذا درس نستفيده مما يعين على صرف القلب عن الخطرات والهم بالسيئات. التوكل على الله تبارك وتعالى، بأن تعزم وتفوض أمرك إلى الله، والله تبارك وتعالى لن يقدر لك إلا خيرا، لأنك تريد الخير. كم من إنسان يريد أن يأتي إلى عمرة ثم يقول: العمرة يحتاج إلى فلوس، المكان بعيد، أنا في أندونيسيا، الوظيفة، الزوجة، الأولاد، كل هذا عوائق، فربما بعد ذلك ينصرف عن العمرة. لا، توكل على الله، بسم الله، الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، الله يحفظني ويحفظ ذريتي، الله ييسر أموري لأنني أردت خيرا. لا تركن إلى الخطرات، إلى الوساوس التي تعوق بينك وبين الخير. فالحمد لله الله ثبت بني حارثة بني سلمة، خرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. ولو أطاعوا عبد الله بن أبي، لو أطاعوه حينئذ يكونون فشلوا، وحينئذ تركوا نصرة الرسول عليه الصلاة والسلام. نعم. Di antara pelajaran yang dapat kita petik dari perang Uhud yang disebutkan atau diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an adalah sebuah solusi. Tatkala seseorang mendapati bisikan-bisikan buruk untuk mengerjakan ketaatan ataupun meninggalkan kemaksiatan, maka solusi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran berkaitan dengan perang Uhud adalah bertawakal kepada Allah Azza wa Jal. Coba perhatikan. Di dalam ayat berikutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala. Tatkala dua kelompok dari kalian, dari kalangan kaum muslimin itu hendak menempuh satu perjalanan yang gagal, satu usaha, satu upaya yang gagal. Karena jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika di peperangan Uhud, tatkala pasukan kaum muslimin telah berkumpul, ada sekelompok orang yang berusaha untuk mempengaruhi terjadinya peperangan tersebut. Di antara pimpinannya adalah Abdullah bin Ubay bin Salul.
Dia mempengaruhi sekelompok kaum muslimin untuk tidak ikut berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kedua kelompok ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an adalah Banu Harithah dan Banu Salimah. Dua-duanya ini satu dari suku Aus dan satu lagi dari suku Khazraj. Abdullah bin Ubay bin Salul mempengaruhi dua kelompok tersebut untuk tidak ikut berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bisikan-bisikan yang dicetuskan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Akan tetapi apa? Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menolong mereka. Allah Subhanahu wa taala yang meneguhkan hati mereka. Akhirnya hati mereka merasa tegar untuk tetap ikut bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apabila mereka mengikuti Abdullah bin Ubay bin Salul dan meninggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka telah gagal. Dan yang disebut kata fasyal di dalam Al-Qur'an maksudnya adalah sifat lemah dan pengecut. Maka tatkala kedua kelompok ini tidak diteguhkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia terjatuh dalam sifat lemah dan pengecut dan dia telah gagal meninggalkan ketaatan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini adalah satu pelajaran penting. Tatkala seseorang hendak menjalankan satu kebaikan, satu ketaatan, baik itu mengikuti kajian, menghadiri majelis ilmu, atau misalkan untuk melaksanakan ibadah umrah, pastinya tidak lepas dari bisikan-bisikan. Nanti harta kita berkurang, atau ingin misalkan mendatangi masjid, hujan, atau misalkan saya sedang sakit. Maka di sini ada solusi, pelajaran menarik, penting dari Allah Subhanahu wa taala. Tatkala seseorang hendak melaksanakan ketaatan kepada Allah, kemudian datang bisikan-bisikan yang mengajak jiwa ini untuk meninggalkan ketaatan tersebut, maka jangan pernah ikuti bisikan tersebut. Dan hendaknya kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan tetap melaksanakan niat baik yang kita ingin kerjakan. Teman-teman sekalian dimuliakan Allah, di antara doa yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala keluar rumah adalah Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Dengan menyebut nama Allah kita bertawakal. Saya bertawakal kepada Allah, tiada daya dan upaya melainkan datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara doa lain, Allahumma inni a'udzubika an adilla au udhal au azilla au azil au azilla au uzal au adlima au udlam au ajala au jala alai. Banyak doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita untuk apa? Untuk tetap fokus menjalankan kebaikan dan tidak mengindahkan bisikan-bisikan yang mempengaruhi kita dari melaksanakan kebaikan tersebut. Contoh yang lain yang disebutkan oleh beliau hafizahullah taala adalah dalam pelaksanaan ibadah umrah misalkan. Tidak jarang di antara kaum muslimin yang menghentikan semangat mereka untuk melaksanakan ibadah umrah apa? Takut hartanya berkurang, tidak tega untuk meninggalkan anak-anak. Harusnya apa? Dia memantapkan hatinya, menegarkan hatinya, dan dia perlu mengingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang akan menolong kita. Allah Subhanahu wa taala yang akan menjaga keluarga dan anak-anak kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala yang memberikan harta dan rezeki kepada kita. Maka sikap kita sebagai seorang muslim dan muslimah tegar. Tawakal kepada Allah, jalani, bismillah. Maka itu adalah solusi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kisah dari perjalanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabatnya tatkala ingin berperang bersama para musuh-musuhnya. من الدروس والعبر التي ذكرها الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران وهي مستنبطة كذلك من قصة غزوة أحد أن النصر والهزيمة ليس له ارتباط بالعدد أو بالعدة، لا، هذا التفكير الذي دائما يفكر فيه الناس أن الفئة الأكثر هي التي تغلب، أن الفئة التي عددها كثير وعندها عتاد هي التي تغلب، لا، بل الله تبارك وتعالى ذكر ذلك في القرآن: وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. هنا يسجل الله ذلك، لأن من ضمن الأشياء التي حصلت لبعض الصحابة رضي الله عنهم أن عبد الله بن أبي حاول مع غير بني حارثة وبني بني سلمة، فحاول مع آخرين من المنافقين فانخذلوا ورجع ب300 غير هاتين القبيلتين، فصار عدد المسلمين 700
وعدد الكفار قرابة 1000 أو زيادة. فبعض الصحابة رضي الله عنهم دخلهم وأتاهم الشيطان: أنتم قليل، فئة قليلة، كيف تقاتلون هؤلاء القوم؟ فالله تبارك وتعالى ذكرهم بشيء حاصل وقع. قال تعالى: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، قليل، 319. فاتقوا الله لعلكم تشكرون. ليست القضية قضية عدد أو عدة. قبل سنوات أو قبل سنتين أنتم في بدر 319 وغلبتم وفزتم على قريش وكانت قرابة 1000. كذلك في أحد. لا تستصغروا أمركم أو تضعفوا لأن عددكم 700 أمام 1000. الله نصركم ببدر وأنتم أذلة، إذا ينصركم في أحد. لكن العبرة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. بالتقوى ينصركم الله، بالتقوى ينزل لكم الملائكة كما قاتلت ببدر وأنزل الله الملائكة قاتلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد. ينزل لكم مدد من السماء، لستم بحاجة إلى جيوش أرضية، إلى مدد أرضي، يأتيكم مدد من السماء، ملائكة تقاتل. متى؟ إذا اتقيتم الله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إذن من الدروس المهمة أيها المسلم، تريد أن تدخل في قتال وجهاد، أول شيء جاهد نفسك، جاهد نفسك بالتقوى. فإذا ما كنت من المتقين، من المصلين، من أهل التوحيد، من أهل العبادة، من أهل السنة، سينصرك الله كما نصر رسوله في بدر وكما نصر رسوله في مواطن متعددة. فاتقوا الله. ما الذي يعين على التقوى؟ قال: لعلكم تشكرون. اشكر الله تبارك وتعالى، تذكر نعمة الله عليك وما أمدك من نعم لتشكره، هذه تعينك على التقوى. إذا وجدت نفسك مقصر في حق الله تفكر في آلاء الله عليك وما من الله تبارك وتعالى عليك من النعم، هذا يقربك إلى الطريق الصحيح، إلى أن تسلك سبيل المتقين. أكثر الضالين نسوا نعمة الله. الذين لم يتقوا الله والذين خرجوا عن الطريق الصحيح في الحقيقة أنه ما تذكر نعمة الله، ما تذكر أن هذا البدن أوجده الله، هذه الصحة مد الله تبارك وتعالى بها، هذا الأمن، هذا الأمان أوجده الله. لو كنا نتذكر لا كان ذلك مدعاة إلى الشكر، إلى التقوى. هذا الذي ذكره الله في هذه الآية: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. تذكير للصحابة، لا تخافوا من قلة العدد، بل الأمر فاتقوا الله. وكيف تحصل على التقوى؟ لعلكم تشكرون. Masya Allah. Kemudian pelajaran berikutnya yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat selanjutnya, bahwa terkadang sebagian orang berpikir bahwa kemenangan dan kekalahan itu memiliki ikatan erat dengan jumlah dan perlengkapan. Padahal tidak demikian. Prakteknya, contohnya tidak demikian. Sebagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perang Uhud, bahwa di situ ada campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Coba ingat teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Abdullah bin Ubay, tatkala usahanya, dia melihat upayanya tidak berhasil untuk mempengaruhi Banu Salimah dan Banu Harithah, dia berusaha untuk mempengaruhi sekelompok orang yang ada di dalam pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga keluar dari bala tentara Rasulullah 300 orang. Dan pada akhirnya apa? Jumlah tentara Rasulullah hanya 700 melawan beberapa ribu dari kalangan kaum kufar Quraisy. Dan Allah Subhanahu wa taala ingin mengingatkan poin ini. Allah Subhanahu wa taala ingin memantapkan hati para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mengatakan, "Walaqad nasarakumullahu bi Badri wa antum adhillah."
Allah mengingatkan para sahabatnya, ingatlah bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menolong kalian dalam peperangan Badar yang terjadi beberapa tahun sebelumnya. Sementara jumlah kalian itu lebih sedikit. Tentara kaum muslimin pada waktu itu 300 belasan melawan sekitar 1000 dari orang-orang kufar Quraisy. Jumlah mereka sedikit, perlengkapan mereka sangat jauh dari batas sempurna. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menolong mereka. Maka apabila Allah Subhanahu wa taala mampu menolong kalian di peperangan Badar yang jumlah kalian ketika itu sangat sedikit, perlengkapan yang jauh dari batas maksimal, maka Allah Maha mampu untuk memberikan kemenangan untuk kalian di perang Uhud. Tapi apa intinya? Apa yang bisa memenangkan mereka? Kata Allah Subhanahu wa taala, fattaqullah. Poinnya adalah kita diminta untuk bertakwa kepada Allah. Para sahabat semuanya diminta untuk bertakwa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala menurunkan bantuan dan pertolongannya untuk kaum muslimin. Allah Subhanahu wa taala tidak tinggal diam. Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan pasukan dari kalangan para malaikat yang akan menolong tentara-tentara kaum muslimin. Dengan catatan apabila mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain ditegaskan, in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Kalau seandainya kalian menolong agama Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menolong kalian dan menetapkan langkah kalian di atas ketaatan kepadanya. Teman-teman sekalian ini mulia Allah Subhanahu wa taala. Bertakwa kepada Allah adalah satu tujuan. Sarana yang mengantarkan kita kepada tujuan tersebut adalah bersyukur atas kenikmatan-kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. La'allakum tashkurun, kata Allah di dalam penghujung ayat ini. Kata Allah Subhanahu wa taala seakan-akan ingin mengajarkan kepada kita, apabila kalian ingin bertakwa kepada Allah, maka hendaknya kalian bersyukur atas kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan kepada kalian. Tatkala kita mengingat bahwa kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita datangnya dari Allah, maka kita akan malu untuk tidak menjalankan ketaatan kepada Allah atau bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini satu pengingat untuk para sahabat. Apabila kalian mengingat bagaimana kenikmatan yang Allah berikan di perang Badar, maka kalian akan semakin menggantungkan hati dan diri kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian imbasnya apa? Kalian bertakwa kepada Allah dan hasilnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan bala tentaranya dari kalangan para malaikatnya. Maka teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini adalah satu pelajaran yang sangat penting sekali. Assalamualaikum. Maka ini adalah satu pelajaran penting bahwa apabila seseorang itu berada di atas tauhid, seseorang berada di atas manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia mengingat kenikmatan-kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia, maka dia akan meraih ketakwaan tersebut kepada Allah Azza wa Jalla. Kebanyakan orang-orang yang jauh dari jalan Allah Subhanahu wa taala yang menyelisihi metode dan manhaj Ahlus Sunnah karena mereka tidak mengingat kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan kepada mereka. Mereka tidak mengingat bahwasanya badan yang mereka rasakan, kesehatan yang mereka rasakan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Keamanan. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat keamanan dan kebahagiaan yang mereka rasakan. Apabila mereka mengingat kenikmatan-kenikmatan tersebut, niscaya mereka tidak akan jauh dari jalan yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan, yaitu jalan yang lurus. Maka ini penting teman-teman sekalian dimulai Allah Subhanahu wa taala, karena ini yang terjadi di tengah pemikiran masyarakat, bahwa mereka selalu mengikatkan dengan jumlah dan juga perlengkapan, persiapan. Lupa di sana ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, dan sarananya adalah bersyukur kepada Allah. Ketika kita bersyukur, mengingat kenikmatan-kenikmatan yang Allah berikan, maka kita akan bertakwa kepada Allah dan Allah akan menurunkan pertolongannya. من الدروس والعبر من غزوة أحد أن نعرف ماذا أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من البلاء وماذا نزل به من الجراحات، حيث حصل للرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد من الألم النفسي والحسي
ما لم يحصل له في غزوة أخرى. رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الغزوة أصيب إصابات بالغة في جسمه، أحاط به المشركون، جرحوه في رأسه، كسروا رباعيته. قال سهل بن سعد رضي الله عنه: جرح وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وكسرت رباعيته وهشمت البيضة على رأسه. البيضة هي الطاقية من حديد يتخذها المقاتل حتى إذا جاءت السيوف أو الرماح لا تصل إلى الرأس مباشرة، بل هناك طاقية من حديد يقال لها بيضة. هذه البيضة هشمت، ضربت وشقت. فكانت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم تغسل الدم، وكان علي بن أبي طالب يسكب عليها بالمجن بالترس. فلما رأت فاطمة أن الماء لا يزيد الدم إلا كثرة أخذت قطعة حصير فأحرقته، ثم صار رمادا حتى ألصقته بالجرح، وكان من ضمن الجروح الشفة السفلى انشقت وأصحب الدم وأصعد ينزف، ومعروف أن هذا المكان صعب لأنه دم قوي نزيف، والسن قد انكسر، والوجنة كذلك قد دخلت فيهما حلقة المغفر، فوجه النبي صلى الله عليه وسلم مليء بالدماء صلوات الله وسلامه عليه. ثم ألصقته بالجرح فاستمسك. وعن أنس رضي الله عنه قال: كسرت رباعيته يوم أحد وشج في رأسه، فجعل يسلت الدم عنه ويقول: كيف يفلح قوم شجوا نبيهم وكسروا رباعيته وهو يدعوهم إلى الله. فأنزل الله: ليس لك من الأمر شيء. بعد هذا كله الله يقول له: ليس لك من الأمر شيء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتد غضب الله على قوم فعلوا بنبيه، يشير إلى رباعيته. اشتد غضب الله على رجل يقتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في سبيله، لأنهم حاولوا قتله أكثر من مرة، ولكن الصحابة أبلغوا بلاء حسنا وضحوا بأنفسهم دفاعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله رضي الله عنه قال: كأني أنظر إلى رسول الله يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. النبي صلى الله عليه وسلم وقف من هذه الأفعال موقفين: موقف فيه دعاء لهم بالمغفرة والرحمة، لكن هناك صناديد قريش الذي يعرف أنهم هم الذين ألبوا وكان لهم التدبير الكبير في هذه الغزوة، كان بعدما رجع إلى المدينة يصلي صلاة الفجر، فإذا ما انتهى من الركعة الثانية قام ورفع يديه يدعو عليهم: اللهم العن فلانا، اللهم العن فلانا، اللهم العن فلانا، يسميهم، يدعو على أبي سفيان ومن معه، لأن هؤلاء هم الصناديد، هم الذين هم أئمة الكفر الذين ألبوا البقية من الكافرين، فهو يدعو عليهم باللعنة. فأنزل الله: ليس لك من الأمر شيء. سأعقب على ذلك إن شاء الله. Kemudian di antara pelajaran yang bisa kita petik dari kisah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya, hendaknya setiap muslim selalu mengingat ujian dan beban yang ditimpakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada perang Uhud. Dalam perang ini, Nabi tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji dengan ujian yang cukup berat. Ujian ini tidak hanya berbentuk ujian yang menyerang fisik beliau, akan tetapi juga menyerang mental beliau. Ya. Kita harus mengingat tentang ujian ini, bahwa Nabi tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan ujian yang sangat berat. Sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, bagaimana mungkin satu kaum akan
bahagia tatkala mereka melukai Nabi mereka. Apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Justru Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menginginkan keburukan untuk mereka, justru menginginkan kebaikan. Teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di perang Uhud, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan luka yang sangat luar biasa, mencucurkan banyak darah di mukanya. Padahal kita semua tahu bahwa tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam memimpin peperangan tersebut, beliau memakai topi baja. Tapi topi baja tersebut juga hancur, terkena panah. Sehingga apa? Sehingga panah atau busur panah itu sampai ke dua pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan gigi geraham beliau juga terkena luka. Begitu banyak darah dari muka Nabi tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatimah radhiyallahu anha, putri Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak henti-hentinya terus mengusap darah dari muka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan suaminya Ali bin Abi Thalib menuangkan air. Tatkala keduanya menyadari bahwa darah justru terus semakin mengalir, akhirnya tuangan air tersebut dihentikan oleh Ali bin Abi Thalib. Kemudian luka yang mengenai bibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diletakkan sesuatu sehingga tidak mengeluarkan lagi darah. Intinya teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ujian yang sangat berat menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini kita harus selalu mengingat tatkala kita diuji oleh Allah. Apabila kita sebagai seorang manusia biasa diuji oleh Allah, maka ingat Nabi tercinta kita mengajak kaumnya untuk berdakwah, masuk ke dalam agama Allah, tapi mereka justru malah melukai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah dengan kita mengingat ujian-ujian yang menimpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan terasa ringan ujian yang menimpa kita. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menempuh dua cara dalam menghadapi musuh-musuhnya di peperangan Uhud. Ya. Di satu sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah suatu saat menceritakan tentang kejadian tersebut. Tapi di situ tidak menyebutkan nama beliau, seakan-akan beliau sedang menyebutkan nabi yang lain. Beliau mengatakan, menceritakan tentang kejadian yang dialami oleh beliau di saat perang Uhud. Tapi setelah itu semua diungkapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, luka yang menimpa beliau. Apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kata Allah, "Laisa laka minal amri syai'." Sesungguhnya engkau tidak memiliki apapun. Kebijakan dan hidayah itu hanya ada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan yang telah dikerahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam belum menghasilkan, dan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutarakan ujiannya, justru Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tetap tabah dan mengingat bahwa yang berhak mengatur semuanya ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian cara yang kedua adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan pemimpin-pemimpin kaum kufar yang memang mereka mengerahkan pasukan dari kalangan kufar Quraisy untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendoakan pemimpin-pemimpin tersebut tatkala beliau melaksanakan salat. Beliau mengangkatkan tangannya, Allahumma la'an fulan, Allahumma la'an fulan. Beliau menyebut nama. Karena apa? Karena memang yang didoakan keburukan dan dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salatnya ini adalah pimpinan-pimpinan yang mengerahkan orang-orang kufar lainnya untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang ketika itu diakomodir oleh Abu Sufyan. Ya, ini yang ditempuh oleh baginda Nabi tercinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى لنبيه في هذا الشأن: ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. يقول الإمام ابن جرير رحمه الله:
المعنى: ليس إليك يا محمد من أمر خلقي إلا أن تنفذ فيهم أمري وتنتهي فيهم إلى طاعتي، وإنما أمرهم إلي والقضاء فيهم بيدي دون غيري، أقضي فيهم وأحكم بالذي أشاء من التوبة على من كفر بي وعصاني وخالف أمري، أو العذاب في عاجل الدنيا بالقتل والنقم المبيرة، وأما في آجل الآخرة بما أعددت لأهل الكفر بي. هؤلاء الذين كان يدعو عليهم النبي صلى الله عليه وسلم وهم يستحقون ذلك، قال صلى الله عليه وسلم، يقول الله تبارك وتعالى لنبيه: ليس لك من أمر شيء، لا تدعو عليهم، لأن الدعوة عليهم باللعن معنى ذلك أن يطردهم الله من رحمته وأنهم لن يسلموا أبدا. فقال الله لنبيه: لا، هذا الأمر ليس إليك، وما يدريك، أو يتوب عليهم، وقد تاب الله عليهم. هؤلاء الذين كان يدعو عليهم النبي صلى الله عليه وسلم وهم صناديد قريش الذين ألبوا ودعوا إلى قتاله، قد من الله عليهم بالتوبة رضي الله عنه. ومنهم أبو سفيان صخر بن حرب، كان قائد قريش، لقد أسلم رضي الله عنه، ومن كان معه في غزوة بدر أسلموا. هذا درس من دروس ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب. النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يعلم الغيب أن أبا سفيان سيسلم، هو له الحاضر أن أبا سفيان يقاتلني وهو عدو لي، يؤلب قريش ومن معهم ضدي، انظر ماذا فعل الله، ماذا فعل بي يا رب، فعليك به، العنه. لو كان يعلم الغيب وأنه سيسلم ويكون من الصحابة الكرام الذين سيناصرون النبي صلى الله عليه وسلم في المعارك، هل يدعو عليه؟ لا. فإذا هذا من أكبر الأدلة على أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب، لا يعلم من الغيب إلا ما علمه الله. لأن هناك إخواني من ربما استجر بعض الناس وغلا بالنبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الغيب، لا، بل كما قال ربه: ليس لك من الأمر شيء، لا تدع عليهم باللعنة. والنبي صلى الله عليه وسلم قد صرح بذلك: لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. فهذه مسألة وفائدة عقدية وعملية من هذه الغزوة. النبي صلى الله عليه وسلم ما يعلم الغيب، وإذا كان يدعو عليهم باللعنة، مع أن الله في بعد سنين آمنوا وأسلموا. هذا دليل ما كان يعلم الغيب. تفضل. Kemudian di antara pelajaran berikutnya berkaitan dengan ayat ini, ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendoakan pimpinan orang-orang kufar yang ketika itu memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi mendoakan melaknat mereka. Tapi jawaban Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi tercinta kita adalah: laisa laka minal amri syai. Ketahuilah bahwasanya Nabi Muhammad, sesungguhnya ini bukan urusanmu. Ini adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi Allah Subhanahu Wa Taala menerima taubat mereka, atau boleh jadi juga Allah Subhanahu Wa Taala mengadab mereka. Maka teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, beliau menyebutkan satu tafsir dari Ibnu Jarir At-Tabari yang intinya kurang lebih di sini Allah Subhanahu Wa Taala ingin mengajarkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa tugasnya adalah menjelaskan dan mengajak mereka untuk masuk ke dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi yang mengatur mereka, yang membuat mereka menerima hidayah tersebut ataukah tidak, yang mengatur urusan mereka di akhirat nanti, itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala ingin menegur Nabi tercinta kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa itu semua ada di tangan Allah. Betul, engkau telah dilukai, beban yang sangat berat menimpa engkau wahai Nabi Muhammad. Akan tetapi engkau perlu mengingat bahwa yang memiliki hak untuk mengatur orang-orang kufar yang menyerang engkau adalah hanya Allah Subhanahu Wa Taala semata. Teman-teman sekalian dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini ada satu pelajaran menarik berkaitan dengan praktek keseharian kita dan juga berkaitan dengan keyakinan. Bahwa ingat bahwa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dari sini kita tahu bahwa beliau tidak mengetahui satu hal yang gaib. Kalau seandainya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui satu hal yang gaib, apakah beliau akan mendoakan Abu Sufyan yang justru kelak setelahnya masuk ke dalam agama Islam?
Beliau tidak akan mendoakan Abu Sufyan. Dan betapa banyak di antara mereka yang memerangi Rasulullah di perang Uhud, Allah Subhanahu wa taala menerima taubat-taubat mereka yang kemudian mereka masuk ke dalam agama Islam dan menolong serta membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama kaum mukminin lainnya. Maka dari sini kita mengetahui bahwa Nabi tercinta kita tidak mengetahui alam gaib. Ada sebagian orang yang bersikap berlebihan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga menetapkan bahwasanya beliau mengetahui alam gaib. Tidakkah dia mengingat bahwa Nabi Muhammad sendiri telah mengatakan secara tegas dan ini diabadikan di dalam Al-Quran. Kalau seandainya aku mengetahui satu hal yang gaib, niscaya aku akan memperbanyak amal soleh dan tidak akan ada sesuatu apapun yang menimpaku dari keburukan. Tapi keburukan itu menimpa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Setidaknya ini menjadi dalil, petunjuk bagi kita bahwa Nabi tercinta kita itu tidak mengetahui alam gaib. Yang mengetahui sesuatu hal yang gaib adalah hanya Allah Subhanahu wa taala semata. في هذا المضمار وهذا المسألة كذلك مسألة أخرى تتعلق بالنبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه. كل مسلم يعلم أن رسول الله محمد بن عبد الله النبي الهاشمي هو أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، ختم الله به الرسالات، أنزل عليه أفضل كتاب وجعله هو الشافع المشفع يوم القيامة، فلا أفضل ولا أكمل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه عقيدة نعتقدها نحن المسلمون. لكن هناك من غلا وتجاوز الحد فادعى في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا ينبغي، والنبي صلى الله عليه وسلم قد حذر من هذا وقال إياكم والغلو فإنما هلك من كان قبلكم الغلو في الدين، وقال إنما أنا عبد الله ورسوله فقولوا عبد الله ورسوله. ولما جاءه بعض الناس يريد أن يفخمه ويعظم أمره، يا سيدنا وابن سيدنا يا خيرنا وابن خيرنا، قال قولوا بقولكم أو بعض قولكم لا يستجرينكم الشيطان، لا يأخذ بكم الشيطان حتى تقعوا في الأمر المحرم، لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. رسول الله صلى الله عليه وسلم مع المقام العظيم الشريف الذي بوأه الله إلا أنه كذلك عبد لا يعبد، بل له خصائص الرسالة. أما أن يعطى خصائص الألوهية لا. يزعم بعض الناس أن هذا من محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا. من أين أخذنا هذا؟ من غزوة أحد. ما حصل للنبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه من هذا الأذى يدل على أنه بشر. لو كان له من الأمر شيء لصد هذه الأمور عن نفسه، ولما استطاع الكفار أن يؤذوه، أن ينالوه بأذى، لأنه عنده صفات تقيه وتمنعه من صفات البشرية. فما حصل على النبي الكريم من أذى، من شج، من جراحات، تدل على أنه بشر، ولذلك يصاب بما تصاب به البشرية، فقد يحاول قتله، قد يجرح، يسيل الدم منه، أعداؤه ربما ينتصرون عليه أو يغلبونه في بعض الأحيان، كل هذا وقع. فالذي يتجاوز في حد النبي صلى الله عليه وسلم يقال له اقرأ غزوة أحد، اقرأ ما حصل للنبي صلى الله عليه وسلم من ابتلاء في غزوة أحد. يقول العلماء ولعل هذا من حكمة الله، الله قادر أن يحمي نبيه، الله قادر أن يحمي نبيه، ينزل الملائكة وقد أنزلهم، فيستطيع أن يصدهم، يصد قريش، ولا يستطيع أن ينالوا من الرسول صلى الله عليه وسلم ولا مقدار أنملة ولا بشوكة، لكن الله سلط المشركين على الرسول صلى الله عليه وسلم فأصابوه في وجنته، أصابوه في رباعيته، أصابوه في شفته، أصابوه في لأمة في البيضة. قال العلماء من الحكمة ليبين للناس بشريته، هذا نبي، لا تظنون أنه إله، بدليل انظروا قد يحصل له ما يحصل لكم، ولكن ربه قادر أن يحميه، لكنه هنا أراد أن يبين بشريته.
وإلا فذاك. هذا يدخل في قوله تعالى ليس لك من الأمر شيء. الأمر أمر الله، أراد أن يحفظك حفظك في غار ثور. يقف المشركون على غار ثور عند الهجرة، يستطيع أن يدخلوا عليك أنت أبو بكر في الغار، لكن الله يحجب أبصارهم، ما يستطيع أن ينظروا. يقول أبو بكر لو نظر أحدهم إلى موضع قدمه لرآنا في الغار، لكن الله حجبهم، يبحثون يمين يسار ما يعرفون أنه محمد. محمد أمامهم في الغار، حماه ربه. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الله معنا، طيب أين هو في أحد؟ الله معه، لكن لحكمة، ومن تلك الحكم أراد أن يثبت بشريته. لا تغلو بالرسول صلى الله عليه وسلم، هو رسول الله، هو نبي الله، هو خليل الله، هو حبيب الله، لكن لا ترفعوه فوق منزلته التي أنزلها الله. ليس لك من الأمر شيء. هو واسطة بيننا وبين الله في تبليغ الدين، لكن ليس واسطة بيننا وبين الله في العبادة لرب العالمين. فهمتم؟ هو واسطة يبلغنا عن الله أحكامه، لكن ليس واسطة أن يكون بيننا وبين الله في العبادة. فلا نطلب منه شيئا من العبادة، لا ندعوه، لا نستغيث به، لا نتوسل به، لا، إنما نعرف حقه ومقامه ولا نغلو به. من أين أخذنا ليس لك من الأمر شيء؟ تفضل. Baik, masih berkaitan dengan hal ini, berkaitan dengan ayat ini. Di sini ada satu hal yang perlu untuk kita perhatikan. Di satu sisi, kita harus menetapkan bahwa Nabi tercinta kita adalah Nabi yang paling mulia. Beliau adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala, penutup para nabi dan rasul. Diturunkan kepada beliau mukjizat terbaik daripada mukjizat yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelumnya. Ini kita tetapkan. Dan Nabi tercinta kita disebutkan di dalam hadis-hadis bahwa beliau adalah satu-satunya nabi yang nanti akan memberikan syafaat, ya, yang menjadi penentu syafaat beliau antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat kelak. Di satu sisi kita mengagungkan, memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena beliau adalah sosok nabi terbaik dan penutup para nabi dan rasul. Tapi di sisi yang lain, kita juga perlu mengingat bahwa kita tidak boleh berlebihan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan agama dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bukan tugas Nabi untuk menjadi perantara antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah, sehingga kita memberikan ibadah kita kepada Rasulullah, kemudian kita beristighatsah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan itu tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tugas beliau adalah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Berkaitan dengan ibadah, maka kita diminta oleh Allah melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengesahkan ibadah kita semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata. Teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tatkala kita mengetahui dan meyakini bahwasannya Nabi Muhammad adalah nabi terbaik, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada beliau di perang Uhud. Bukankah Allah Subhanahu wa taala maha mampu untuk melindungi nabinya? Jika seandainya Allah Subhanahu wa taala mau, maka tidak ada satu bahaya sekecil apapun yang akan menimpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun tatkala Allah Subhanahu wa taala menguji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di perang Uhud, tentunya karena satu hikmah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu untuk menetapkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia biasa yang bisa merasakan sakit, ujian seperti halnya yang dirasakan oleh manusia-manusia yang lain. Ya. Kalau Allah Subhanahu wa taala ingin melindungi beliau, maka Allah Subhanahu wa taala telah melindungi beliau tatkala berada di Gua Hira. Dalam proses perjalanan hijrah beliau bersama Abu Bakar, bukankah di situ
Rasulullah mengatakan innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama kita. Tapi kita dapat satu pelajaran penting dari firman Allah, laisa laka minal amri syai', bahwa bukan urusan yang berkaitan dengan alam semesta ini kembali kepadamu wahai Nabi Muhammad. Yang mengatur semua urusan ini adalah Allah. Tatkala Allah ingin melindungimu, maka engkau akan terlindungi. Tapi tatkala Allah Subhanahu wa taala ingin mengujimu, maka engkau akan diuji. Tapi karena satu hikmah dan tujuan terpenting, yaitu memberikan pelajaran kepada umatnya bahwa Nabi Muhammad SAW adalah manusia biasa. Nabi Muhammad sosok Nabi yang paling mulia, tapi di sisi lain beliau adalah manusia biasa. Nabi Muhammad SAW pernah memperingati umatnya untuk tidak bersikap berlebihan kepada beliau. Kata beliau, iyyakum wal ghulu fa inna ma ahlaka man kana qablakumul ghulu fid din. Sesungguhnya atau jauhilah dari kalian sikap berlebihan. Karena sesungguhnya yang menghancurkan umat-umat sebelum kalian adalah sikap berlebihan dalam agama. Dan tatkala para sahabat Nabi SAW ingin mengagungkan Nabi, mereka mengatakan kepada Nabi apa? Wahai pemimpin kami dan putra tokoh kami. Wahai orang terbaik di antara kami dan putra orang terbaik di antara kami. Apakah Nabi SAW kemudian berbangga dengan pujian tersebut? Tidak. Justru Nabi SAW memperingati para sahabat. Qulu biqaulikum aw bi ba'di qaulikum. Biasakan kalian tatkala memuji itu biasa dengan ucapan yang biasa kalian gunakan di antara keseharian kalian. Janganlah kalian bersikap berlebihan kepadaku sama seperti halnya orang-orang Nasara bersikap berlebihan kepada Isa ibn Maryam. Jangan sampai setan itu masuk ke dalam darah kalian kemudian menjauhkan kalian dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Di sini Nabi SAW bersikap tengah. Dan ini harusnya sebagai sikap seorang muslim dan muslimah kepada Nabi tercinta kita. Menetapkan beliau adalah kekasih Allah, manusia terbaik. Beliau adalah seorang nabi dan penutup para nabi dan rasul. Tapi di sisi lain beliau adalah apa? Beliau adalah manusia biasa. Dari sini kita dapat apa pelajaran dari firman Allah Subhanahu wa taala, laisa laka minal amri syai'. Sesungguhnya pengaturan alam semesta ini di antaranya yang menimpamu itu bukan urusan kamu wahai Nabi Muhammad. Itu adalah semata-mata urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengatur alam semesta ini. Allah yang menentukan semua yang terjadi kepada hamba-hambanya. خمس دقائق عشان دقيقتين ونص ودقيقتين ونص. بقي فائدتان. 2 ونص و2 ونص يكفي. الفائدة المهمة كذلك من دروس غزوة أحد أثر أو شؤم معصية الرسول صلى الله عليه وسلم على المجتمع الإسلامي. المعصية لها أثر ولها شؤم، وقد أوسع الكلام في ذلك ابن القيم رحمه الله في كتابه الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي أو الداء والدواء. الذنوب والمعاصي لها أثر سيء على ابن آدم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كتبت أيدي الناس وما أصابكم من مصيبة فبما كتبت أيديكم ويعفو عن كثير. هذه سنة كونية جعلها الله. إن أطعنا الله كتب لنا النجاح. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. تأتي البركات، الأمطار، الخيرات. وإذا عصينا الله جاء القحط، جاء الجفاف، جاءت الحروب، جاء الخوف، جاءت الأمراض. في أحد درس واضح على كيف كان شؤم المعصية. النبي صلى الله عليه وسلم من ترتيبه وحسن قيادته عرف أن هناك جبل وهو ما يسمى بجبل الرماة، اسمه في العربية عند العرب جبل عينين، جبل عينين الذي يسمى الآن جبل الرماة. فلما جاء رتب فجعل 50 صحابيا رماة يحسنون الرمي بالنبل على الجبل، وجعل لهم أميرا عبد الله بن جبير رضي الله عنه، وأوصاهم وصية مكررة: لا تبرحوا مكانكم، لا تبرحوا مكانكم، لا تبرحوا مكانكم، ولو رأيتمونا
تتخطفنا الطير، ابقوا هنا مهما كان النتيجة. وأكد الأمر على الأمير: أثبت وثبتهم لا ينزلون، لأنه يعلم صلى الله عليه وسلم بحنكته أن ما دام هناك من هو أعلى سيغلب ما هو أسفل، فهذا مكان استراتيجي مهم. بدأت المعركة، الغلبة للمسلمين، فأصبح المسلمون يتقدمون على معسكر المشركين، يحصدونهم حصدا، يقتلونهم. من حاول يتقدم الرماة يرمونه بالنبل، فانكشف جيش الكفار حتى وصل المسلمون إلى المعسكر، إلى الخيام التي فيها أمتعتهم، والنساء اللاتي جئنا من الكفار أصبحن يهربن في الجبال من شدة ما حصل من القتل. اللواء، الراية، سقطت عدة مرات من قبل المشركين، وقتل من يحمل الراية وهم قرابة 7 أو أكثر من ذلك. فالانتصار واضح كان في أول المعركة بفضل الله. فلما رأى الرماة هذا الأمر قالوا: إذن انتهت المعركة، ننزل ونأخذ من الغنائم كما يأخذ إخواننا، والمعركة انتهت، فما حاجتنا إلى البقاء؟ قال لهم أميرهم: من هو؟ عبد الله بن جبير. قال صلى الله عليه وسلم: لا تبرحوا مكانكم، لا تبرحوا. قالوا: لا، النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا لما نكون في معركة، في جيش، في قتال. لا يوجد قتال، هربوا المشركون، هربوا، انظر تركوا المكان، هيا انتهت المعركة. فنزلوا وعصوا الرسول صلى الله عليه وسلم وعصوا الأمير. بقي على الجبل 10 و40 نزلوا. فانتبه لذلك من؟ خالد بن الوليد رضي عنه، وذاك إذ ذاك كان مشركا، فانتبه إلى الجبل. جبل ايش اسمه؟ عينين. فالتف من وراء الجبل وقاتل 10، فماتوا، قتلهم، ثم هو صعد المكان، فصار هو الأعلى، فصار يرمي الآن المسلمين من الخلف. فالمسلمون ارتابوا: من الذي يقاتلون من الخلف؟ نحن ندري أن الذي وراءنا هم أصحابنا من الرماة، والمشركون أمامنا وقد انهزموا، من الآن الذي سيقتل ويرمي علينا من الخلف؟ فاختلط الأمر عليهم، فأصبح يقتل بعضهم بعضا، يظنون أن اللي وراءهم من المنافقين أو من اليهود، فرجعوا إليهم يقاتلون، هم كفار. وانتبه الذين فروا من الكفار ورجعوا، فأصبح المسلمون في الوسط. فحصل للنبي صلى الله عليه وسلم ما حصل: قتل 70 صحابيا. هذه الجراحات النفسية. قتل عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسد الله وأسد رسوله، حمزة بن عبد المطلب. قتل مصعب بن عمير. قتل عبد الله بن جبير أمير الرماة. قتل عبد الله بن جحش. قتل 70 صحابيا، بل ومثل بهم. فلما مر النبي صلى الله عليه وسلم عليهم أصحابه، هذا مبقور البطن، وهذا قد قطع أنفه، وهذا قد مثل في عينه، يعني مناظر ينظرها صلى الله عليه وسلم لأصحابه ليس قتل فقط، بل هو تشويه، محاولة انتقام ما كانت العرب تفعله، بسبب أن الرماة خالفوا وعصوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، عصوا أميرهم عبد الله بن جبير. يقول العلماء: من أكبر دروس السيرة في غزوة أحد أن تعرف يا عبد الله أن مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقعها صعب على الأمة. الهزيمة، القتل، الغلبة للكفار، أشياء كثيرة فقط في معصية واحدة. فكيف بنا نحن الآن وقد عصينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمور كثيرة، ثم بعد ذلك نطلب العزة والنصر والغلبة. أول شيء علينا أن نغير أنفسنا، أن نصلح أنفسنا بالرجوع إلى الله بالتوبة الصادقة، حينئذ يأتينا النصر ويأتينا العزة، وإلا فنبقى كما حصل للصحابة الكرام. لكن الصحابة لما ذكر الله خبرهم في سورة آل عمران قال تعالى: ولقد صدقكم الله وعده
إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا الغنائم ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم اختبار. ثم قال تعالى ولقد عفى عنكم. ليس لأحد الآن يقلل من قيمة الصحابة ويقول انظر أنتم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب دنيا ويحبون الغنائم. قل له اسكت، الله عفى عنهم. الله بنص القرآن قال ولقد عفى عنكم، الله عفى عنهم، ابتلاهم وعفى عنهم. ماذا تريد؟ ايش علاقتك انت في الموضوع؟ يأتي بعض الرافضة فيشكك فيقول انظروا الصحابة حصل منهم كذا كذا. قل له الله قال ولقد عفى عنكم، ليس لك مدخل. والله ذو فضل على المؤمنين، أثبت إيمانهم. أرجو أن يبقى دقيقتين ونص ولا خلصت؟ لا دقيقتين ونص لابد الأخوات عشان يأخذون حقهم. خلاص ها؟ بقي ترجمة فقط. ترجمة لا باقي عدد نص دقيقة حاجة. طيب. Kemudian ini faedah sebelum terakhir ya. Kata beliau di antara الصوت كان مضاعف الصوت. Di antara faedah dari atau pelajaran yang bisa dipetik dari perang Uhud adalah hendaknya setiap muslim dan muslimah itu mengingat bahwa bermaksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memiliki dampak buruk, dampak negatif yang betul-betul nyata. Dan ini dijelaskan secara panjang lebar oleh Imam Ibnul Qayyim di dalam kitab Ad-Da' wa Dawa, atau dengan nama lain Al-Jawabul Syafi liman sa'ala 'ani dawa'i syafi, Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'ani dawa'i syafi. Dan Allah Subhanahu wa taala juga telah menjelaskan di banyak ayat bahwa dosa memiliki dampak yang sangat luar biasa besar. Dan ini di antara pelajaran yang bisa kita petik dari perang Uhud. Coba perhatikan teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di peperangan Uhud, Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan 50 dari pemanah kaum muslimin, pemanah-pemanah yang handal untuk tetap tinggal di Jabal Ainain. Itu nama aslinya, atau yang dikenal dengan Jabal Rumah, gunung yang merupakan tempat para pemanah. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan mereka untuk tidak meninggalkan tempatnya. Sampai 3 kali mengingatkan la tabrahu makanakum, janganlah kalian tinggalkan tempat kalian, janganlah kalian tinggalkan tempat kalian. 3 kali diulangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau mengatakan sampai pun kalian melihat burung-burung itu mengerumuni kita, seakan-akan kita sudah kalah, maka janganlah kalian meninggalkan tempat kalian. Dan ketika itu pemanah ini dipimpin oleh Abdullah bin Jubair, ya. Dan ketika itu jumlahnya 50. Di awal peperangan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hampir menang. Karena apa? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menempatkan para pemanah di tempat yang sangat strategis. Bahkan bertubi-tubi orang-orang yang memegang bendera kaum kufar Quraisy itu jatuh kurang lebih sekitar 7 kali. Sampai tentara kaum muslimin itu hampir sampai di tempat orang-orang kufar. Tapi ketika sebagian para pemanah melihat kaum muslimin ya hampir berada atau menyerbu tempat orang-orang kufar Quraisy, turunlah kurang lebih sekitar 40 dari para pemanah. Untuk apa? Untuk datang bersama pasukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ada di bawah. Dan sudah diperingatkan oleh Abdullah bin Jubair. Bukankah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah memperingatkan kita untuk tidak meninggalkan tempat ini? Tapi sebagian para sahabat bertakwil. Yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tatkala kita berperang. Tapi sekarang lihat, perang sudah mau selesai. Ya. Mereka ingin mengambil harta rampasan perang. Maka kita hendaknya turun untuk menolong Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, membantu untuk mengambil harta rampasan tersebut. Kemudian tinggallah 10 orang dari para pemanah. Di antaranya adalah pimpinannya yaitu Abdullah bin Jubair. Subhanallah.
tatkala 40 orang dari para pemanah turun disadari oleh Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ketika itu masih dalam kondisi musyrik. Khalid ibn Walid memutar balik, putar arah, dan mengambil posisi para pemanah kaum muslimin. Hingga akhirnya 10 pemanah yang ada di Gunung Ainain, Jabal Ainain, itu semuanya terbunuh, di antaranya adalah Abdullah bin Jubair. Tatkala Khalid bin Walid bersama pasukannya di atas, maka dengan mudah sekali untuk menghabisi kaum muslimin dengan busur-busur panah. Sampai-sampai kaum muslimin yang ada bersama Rasulullah ketika itu bingung, ini siapa yang menyerang kita dari atas? Sampai mereka menyangka bahwa ini adalah orang-orang munafikun. Akhirnya mereka kaum muslimin saling bunuh karena dikhawatirkan ada sekelompok orang munafikin di tentara, di barisan mereka. Dan pada akhirnya ya, meninggallah 70 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini beban mental yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meninggallah paman beliau, yaitu singa Allah dan singanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hamzah bin Abdul Muttalib. Meninggallah Mus'ab bin Umair, Abdullah bin Jubair, Abdullah bin Jahsh. Banyak meninggal dari kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tatkala 70 orang sahabat ini meninggal, mereka tidak hanya sekedar dibunuh, tapi dimutilasi. Ada yang dipotong hidungnya, ada yang dipotong telinganya, ada yang dicabik-cabik perutnya. Ini menunjukkan kepada kaum muslimin bahwa betul-betul orang kufar itu ingin balas dendam atas kekalahan yang mereka rasakan di perang Badar. Sebabnya apa? Sebabnya adalah karena mereka tidak mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dosa atau dampak negatif yang diakibatkan karena dosa sangat luar biasa. Dan ini dirasakan oleh kaum muslimin. Para sahabat hanya sekali tidak mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi berujung kekalahan. Nah, sekarang kita berkali-kali kita berdosa, tidak mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kita menginginkan kemenangan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan dirasakan oleh kaum muslimin di berbagai macam negara. Kita tetap meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi di sisi lain kita juga harus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini ada satu catatan penting teman-teman sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang-orang itu mencela para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan anggapan bahwa lihatlah sahabat Nabi kalian ya sangat cinta terhadap dunia. Sampai-sampai mereka menjatuhkan hukum kufur kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu mengingat bahwa di dalam surat Al-Imran Allah Subhanahu wa taala juga telah membebaskan mereka. Allah mengatakan secara tegas, walaqad afa anhum. Allah telah mengampuni mereka, memaafkan mereka. Maksudnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan ini terjadi karena kekeliruan. Yang dirasakan oleh para sahabat, yang dilakukan oleh para sahabat terjadi karena kekeliruan. Maka teman-teman sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hendaknya kita selalu mengingat tentang bahaya dosa. Bahaya kita meninggalkan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dampaknya dirasakan oleh seluruh kaum muslimin. Kekalahan, kehinaan di mana-mana. Itu sebabnya tidak lain dan tidak bukan karena dosa-dosa yang dilakukan oleh sebagian besar dari kita. Maka kita perlu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. أختم بهذه الفائدة وهي دور المرأة المسلمة في غزوة أحد. الأخوات النساء المسلمات لهن دور عظيم حتى في الجهاد. كان الصحابيات رضي الله عنهن يخرجن في الجهاد لا للقتال ولكن لمداواة الجرحى لخدمة المجاهدين. فالمرأة لا تقاتل ولا تخرج في القتال إلا إذا اضطر حينئذ أو هجم العدو على البلد ستدافع عن نفسها، ولكن الأصل أنها ما تخالط المجاهدين الرجال في أرض المعركة وتقاتل. ففي أحد خرج بعض النساء الفضليات وكن يقمن بالدور العظيم، فخرجت عائشة رضي الله عنها وأم سليم، وكان من مهماتهما أنهما ينقلان قرب الماء من البئر الآبار التي حول
أحد، وكذلك هناك سيل بجوار جبل عينين، فتفرغانه في أفواه القوم. من كان جريحا ويحتاج إلى ماء عطشان فكنا يقربن الماء إليه، ثم ترجعان فتملآنها، ثم تجيئان فتفرغانها في أفواه القوم. فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم شاركت، وكانت تغسل جرح النبي صلى الله عليه وسلم وجرح النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجها علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. إذن الصحابيات رضي الله عنه شاركنا في غزوة أحد كما كنا يشاركنا في غزوات أخرى، ومهماتهن كان مساعدة الجرحى المجاهدين فيما يتعلق بالطبخ، فيما يتعلق مثلا في الجرحى، مداواة الجرحى، تقريب الماء، نحو ذلك. هذا يدل على أن المرأة المسلمة لها دور حتى في الجهاد بمثل هذه الأمور التي لا تحسن صناعتها أو عملها إلا المرأة المسلمة. فالمجاهدون بحاجة إلى من يقوم على خدمتهم. الجهاد لا بد فيه من جراح، لا بد فيه من احتياج إلى أدوية، إلى ضماد، إلى نحو ذلك، إلى من يقرب لهم الماء، إلى من يقرب لهم الطعام ونحو ذلك. المرأة المسلمة تقوم بذلك، وهذا ليس أمر بالسهل، لأنها تقوم في خدمة المجاهدين في سبيل الله تبارك وتعالى. أختي المسلمة، لك شأن عظيم. متى ما كنت بحجابك وحشمتك فلك المكان الأسمى ولك الفضل في أن تنصري دين الله. إن كان الرجل يقاتل بسلاحه وسنانه فأنت تقاتلين بمعنويات. المرأة إذا وقفت أمام الرجل تحث على الجهاد وتربي أبنائها على الجهاد وتربيهم على الخير، مجاهدة. أنت لا تستطيعين أن تأخذ السلاح وتدخلين في أرض المعركة، لكن أنت تستطيع أن تربي أجيال، تربينهم على العزة، على الكرامة، على محبة النبي صلى الله عليه وسلم، على التضحية لهذا الدين، على القرآن، على السنة، على العقيدة السليمة. الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب العراقي. لا تظني أن أمرك سهل أيتها الأخوة الأخت المسلمة، بل لك المقام الأسمى. فهؤلاء الرجال إنما هم أبناء أم أو إخوان لأخت أو نحو ذلك ممن تربوا على يد امرأة صالحة فأثمرت لنا هذا الجيل. فأعيد وأكرر، المرأة المسلمة لها دور عظيم في الإسلام، في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، في تنشئة الأبناء، في تقوية الزوج وحثه ودفعه إلى الجهاد وإلى معالي الأمور. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضاه. Insyaallah faedah yang terakhir yang bisa kita petik bahwa dari perang Uhud kita juga bisa mengambil satu pelajaran tentang peran kaum wanita di dalam menjalankan agama Allah Subhanahu wa taala. Kaum wanita memiliki peran yang sangat luar biasa bahkan dalam jihad. Di peperangan Uhud ada beberapa sahabiyah, wanita dari kalangan para sahabat itu ikut serta menghadiri peperangan tersebut. Bukan untuk berperang, akan tetapi untuk memberikan pengobatan kepada para pejuang-pejuang sahabat yang berperang bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mereka terluka. Di antara yang ikut turun dalam perang Uhud adalah Aisyah radhiyallahu anha, Ummu Sulaim, dan juga Fatimah radhiyallahu anha. Apa yang dilakukan oleh Aisyah dan Ummu Sulaim? Mereka bolak-balik mengambil air dengan bejananya. Dengan tujuan apa? Untuk mengobati para sahabat yang terluka. Memberikan minum kepada para sahabat yang terluka. Ini menunjukkan bahwa kaum wanita bukan tidak memiliki peran dalam agama Islam. Kaum wanita memiliki peran yang sangat luar biasa. Seorang wanita diperintahkan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan dengan berperang. Jihadnya kaum wanita adalah mempersiapkan generasi dari umat Islam menjadi generasi yang terbaik. Seorang ibu adalah madrasah. Tatkala dia berhasil untuk mendidik generasi, maka generasi tersebut akan menjadi generasi terbaik. Para pejuang yang berjuang bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak lain
mereka adalah putra-putra dari seorang ibu atau saudara lelaki dari kaum wanita. Maka di sini kata beliau, hafizahullah taala, bahwa hendaknya kaum wanita muslimah dengan sifat malunya dan menjaga auratnya itu ikut berperan dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Bentuknya apa? Bentuknya adalah dengan mempraktekkan agama Allah Subhanahu wa taala pada diri mereka dan mempersiapkan generasi terbaik yang bisa berjuang untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bukan peran yang mudah. Ini bukan kerjaan yang tidak sulit. Pekerjaan yang membutuhkan keseriusan, yang membutuhkan tingkat fokus yang tinggi sehingga mereka bisa berhasil mendidik anak-anak mereka untuk semangat berjihad, semangat membela agama Allah, semangat menerapkan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka seorang ibu yang mendidik anak-anak mereka untuk bisa bersemangat dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala dan mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka adalah mujahidah. Mereka adalah seorang mujahidah. Maka kata beliau di akhir kata, beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita taufiknya untuk terus menjalankan kegiatan dan amal saleh yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridainya. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. أخرناه. تسألهم في هذا يا شيخ. ها؟ أسألهم أنا؟ ذكور إناث ولا؟ ذكور إناث. كم جائزة للذكور كم جائزة للإناث؟ كثير شيخ. الله ما شاء الله مبارك. هذا شيء أفضل. أنت تعرف أثار الجرب. بسم الله الرحمن. السؤال الأول. ذكر الله تبارك وتعالى قصة غزوة أحد في القرآن الكريم. ذكر الله قصة غزوة أحد في القرآن الكريم في أي سورة؟ في أي سورة؟ Pertanyaannya ya, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sebagian kisah tentang perang Uhud di dalam Al-Qur'an. Diceritakan di dalam surat apa? Syekh, اختار واحد منهم. أنت أدرى بهم، أنت أعرف بهم، ما تدريني. والله ما أدري. أنت يا أخي. Yang belum dapat hadiah. لا أي شيء؟ أي واحد؟ لا يعني بعضهم قد يكون في تأليف قلب أحسن. إذا في تأليف قلب أحسن من نختار. يمكن بعض الطلاب يكون من نفس الحملة، من الذين يعني يعملون في الحملة. تعرف يا أخي. Pertanyaannya sulit soalnya. Yang belakang. Ya Pak. Di dalam surat apa Pak? Al-Maidah. La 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 la. Maidah la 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 la. Ay Maidah la. Maidah la. Bukan surat Al-Maidah ya jawabannya. Jawab la. Ha? Yang kiri itu, yang baju merah. Tapi Abu Jumairah. hijau. Tapi hijau. أحسنت ما شاء الله صحيح ما شاء الله ما شاء الله جائزة Bagus. أعطي جائزة ما شاء الله ما شاء الله إيش الجائزة هذا يا ترى إيش لحظة إيش فيه ماذا تتوقع إيش فيه Apa kira-kira isinya Pak? إيش فيه هنا Apa isinya kira-kira kata إيش beliau? وأنا إيش Apa isinya? يقول كوب. كوب كوب نعم. ها ما شاء الله أنت تعرف الجائزة ما شاء الله ما شاء الله طيب أحسنت ما شاء الله مبارك طيب قلنا غزوة أحد وقعت في السنة الثالثة من الهجرة في أي شهر؟ Pertanyaan berikutnya, tadi dijelaskan bahwa perang Uhud itu terjadi di tahun ketiga Hijriyah. ثلاثة. Tapi di bulan في apa? أي شهر؟ رمضان، Apakah di bulan Ramadan? ذو الحجة، Bulan Dzulhijjah, ذو القعدة، ذو القعدة، محرم، محرم، صفر، صفر، ربيع، ربيع، جماد، رجب. Yang belakang. Ya Pak, silakan Pak. Ya. ما شاء الله صحيح شوال اعطي جائزة صحيح الله جواب ما شاء بدول، الله الله يبارك. كله كوب يلا عشان تشرب قهوة هنا
Kata beliau semuanya hadiahnya cup ya, biar bisa minum kopi gitu. مبارك مبارك مبارك. طيب Misalan. النساء الأخوات النساء. طيب قلنا أن جبل الرماة له اسم يسمى في العرب جبل الرماة. عندنا جبل أحد جبل كبير، يوجد جبل صغير عليه الرماة. هذا ما اسمه هذا الجبل؟ Pertanyaannya untuk ibu-ibu. Ada gunung Uhud, gunung besar. Sebelahnya itu ada gunung yang terkenal dengan gunung para pemanah. Dan gunung para pemanah ini memiliki nama asli yang dikenal di dalam bangsa Arab ya. Apa nama asli gunung pemanah ini? Silakan yang paling belakang. Ibu yang paling belakang. Ujung tuh, ujung biru di pojok ya. Iya ibu, pojok. Ainain. Ainain. صح ما شاء الله ما شاء Betul, الله. jawabannya adalah gunung Ainain. كوب كوب كله كوب كوب. ها انتهت؟ Bagi Syekh. ها؟ Bagi kamu. الله أسئلة هذا كثير هذه يبغى. طيب قال تعالى إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا. من هما الطائفتان؟ إذ هم الطائفتان. طائفتان يعني جماعتان قبيلتان. من هما؟ Pertanyaan untuk ibu-ibu. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat suci Al-Qur'an tatkala dua kelompok, dua kabilah yang bertekad untuk menjatuhkan diri mereka dalam kegagalan. Dua kabilah ini telah disebutkan namanya oleh beliau. Siapa yang tahu jawabannya? Silakan paling depan. ما شاء الله ما شاء صح. Sahih, jawabannya betul. Masya حيكون Allah. النساء لا ولا الرجال الآن؟ صح. كوب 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 يلا. كوب كوب. Saya اثنين هنا اثنين. ها؟ سؤالان لهم سؤالان لهم. بقي اثنان. باقي واحد. Bagi اثنين. باقي اثنين كذلك. مصحف. مصحف مصحف ما شاء الله. مصاحف الآن مصاحف. Ya, sekarang hadiahnya Al-Qur'an. واحد رجال واحد نساء. الآن سؤال بدون ترجمة بدون ترجمة؟ عشان هدية ثمينة. ما يعرفوا إلا أهل العربية. ها؟ تكملة الآية لازم حفاظ. ذكرنا ممن استشهد من الصحابة الكرام الذين قتلوا في غزوة أحد. قتل 70 صحابيا. اذكر 3 منهم. اذكر 3 من الصحابة الذين قتلوا في غزوة أحد. 3. Kata beliau, di antara yang telah kita sebutkan bahwa ada 70 orang sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang mati syahid dalam peperangan Uhud. Beberapa namanya telah disebutkan. Beliau ingin ada di antara antum yang bisa menjawab dan menyebutkan 3 orang, 3 nama dari 70 tersebut yang mati syahid di peperangan Uhud. Pak Jody. Yang mati syahid Ya, Hamzah, kemudian Musab bin Umair, yang ketiga adalah Abdullah bin Zubair. جبير ولا زبير؟ Abdullah bin Jubair atau Zubair? جبير ولا زبير؟ Jubair. أحسنت صح ما شاء الله. مصحف؟ ما شاء الله Jawabannya ما شاء betul الله. ya, disebutkan tadi Allah Hamzah, ibarik, Masya Allah. Mus'ab bin Umair dan juga Abdullah bin ما شاء Zubair. الله يبارك. مبارك مبارك ما شاء الله. حياكم الله. أهلا وسهلا. Akhir soal Syekhna, Linisa. نفسه اذكري 3 صحابيات شاركنا في غزوة أحد. Pertanyaan yang serupa. Sebutkan 3 nama dari wanita para sahabat yang ikut berperan dalam perang Uhud yang telah disebutkan oleh beliau tadi. Silakan Ibu Diandra. Aisyah, Ummu Salamah, Fatimah. صح. Ummu Sulaim. أم سليم ليس أم سلمة صح. أم سليم Ya, صحيح. jawabannya betul. Aisyah, Ummu Sulaim dan Fatimah radhiyallahu anha. لا ما شاء الله أنتم ما شاء الله طلاب ممتازون منتبهين للدرس
وأعجب ما رأيت الإخوة الذين يكتبون، فهذا أمر يشجع. إذا جاء ضيف جديد لابد أن يكون عندكم اهتمام، تكتبون هذا، يعني كتابتكم هذه تشعر أن لكم رغبة. فيعني حضوركم في محاضرة أو درس لا يوجد أحد يسجل يكتب، هذا معناته أنكم مستغنين. فإذا رأى المدرس أن الطلاب الذي جاء كل يكتب سواء بالدفتر أو بالجوال يتشجع ويلقي، ولو دعوته مرة ثانية سيأتي. أما إذا جاء إلى طلاب ليس بأيديهم دفاتر ولا شيء ومعهم حسبي، هذا ما مشكلة هذا. Kemudian جزاكم الله خير جميعا. تفضل. kata beliau, Masya Allah, kata beliau, antum di sini memiliki perhatian yang bagus untuk mendengarkan. باغوس هذه كويسة، باغوس كويسة، باغوس. إيش معنى باغوس؟ إيش هذا باغوس؟ Salam tazun ya. باغوس، أنتم باغوس، أنتم باغوس، أنتم باغوس. Perhatian yang besar untuk mendengarkan kajian, dan ini sangat penting, terlebih khusus mereka-mereka yang mencatat. Karena ketika seseorang mencatat, baik itu di dalam buku ataupun di dalam HP, ini menunjukkan bahwa mereka membutuhkan ilmu. Berbeda dengan yang tidak mencatat, seakan-akan mereka tidak memerlukan ilmu. Apabila nanti ada pemateri yang baru, ada baiknya jika seandainya kita memiliki perhatian lebih untuk mencatat. Karena tatkala seorang pemateri menyaksikan, melihat murid-murid yang ada di hadapannya itu mencatat, ini merupakan satu semangat tersendiri, penyemangat tersendiri yang mendorong seorang pemateri untuk menyampaikan ilmu lebih kepada mereka. Dan insya Allah apabila seorang pemateri melihat murid-muridnya mencatat, nanti ketika dia diminta untuk mengisi lagi, memberikan nasihat lagi, dia pasti akan datang. Tapi kalau seandainya sebaliknya di antara kita ya tidak ada yang mencatat, ini justru malah bisa jadi faktor yang nanti kedepannya menyebabkan pemateri itu tidak akan datang lagi. Maka di sini ya beliau menyaksikan perhatian yang sangat besar, yang sangat menarik, yang sangat penting yang disaksikan oleh beliau kepada teman-teman sekalian, baik dari bapak dan ibu-ibu, tentang perhatian mereka dalam mencatat ilmu yang disampaikan oleh beliau. جزاكم الله خيرا جميعا، بارك الله فيكم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يعيد لكم الزيارة وأن تأتوا زيارة أخرى إلى المدينة ونحن جميعا على خير يا رب، آمين يا رب العالمين. Kemudian beliau akhir kata beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan banyak kebaikan kepada kita semua. Semoga Allah memberikan kesempatan kita kembali berikutnya dan berikutnya agar kita bisa berkunjung ke kota Madinah, melaksanakan ibadah umrah dan ibadah-ibadah lainnya, dan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita semua taufiknya. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا